Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala rasulillah wa ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wal nafa wal intifa' wal mudzakaratu wa tadhkirul ifadah wal istifadah wal hasa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair ibtiga wajillah wa mardiyati wa qurbi wa thawabi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Yazid Muhammad bin Arabi al-Maliki al-Hassani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa ilmi sa'ir salihin fi darin amin. Fi kitabi Jala'il Afham ala manzumati aqidatul awam li Sayyid al-alim al-alama Ahmad al-Marzuki al-Maliki al-Makki rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa ilmi sa'ir salihin fi darin amin. Ila anqal أنتس عين إسواد وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المصطفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas satu persatu sekilas tentang istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saat ini kita membahas hikmah di balik nikahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa lebih dari 4? Kenapa Rasulullah harus memiliki istri-istri tersebut? Ini dibahas kali Abu Yazid Muhammad. Wazawad bi aksar min arba'atin jaizun lahu sallallahu alaihi wasallam li'annahu min khasaisihi. Menikah lebih daripada 4 ini boleh bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena itu termasuk khususnya keistimewaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semuanya ini seluruh dunia adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Yang boleh memberikan peraturan adalah Allah Subhanahu wa taala. Zaman-zaman dulu pian-pian nabi-nabi terdahulu yang memberikan hukum fikih, peraturan hidup juga Allah. Yang Taurat disebutkan nabi-nabi zaman biyen nek kenging najis mboten asal diumbak kudu digunting. Seumpama misalkan kenging najis kudune digunting. Walaupun kelambi anyar. Sama dengan kelambi anyar kajenge damel yoyoan. Nggih. Metu teko omah ketelekan doro. Iku nek syariat Nabi biyen niku kudune digunting. Tapi syariat kita untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten digunting, cukup dicuci, diumbah.
Tumpah teko kuasa disikat disapu pancet warnane mboten ilang kok enek getene nggih. Sik mesti ada bekas. Niku mboten apa wis gak apa-apa wis makfu, sing penting wis diusahno pun dikasrak pun di wis wonten bekas gedhe niki. Enggak bekas gedhe pun mboten napa-napa wis. Namine napa? Makfu disepuro. Nah, Allah memberikan peraturannya ngeten niki terserah Allah. Dan Allah mengizinkan untuk nabi-nabi terdahulu istrinya lebih dari 100. Kan? 100. Nabi Sulaiman bojone pinten? Nabi-nabi biyen Nabi Daud bojone pinten? Ada. Dibanding nabi-nabi terdahulu kali Kanjeng Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad ini istrinya sangat sedikit mek songo kali 100 kada pundi? Kada 100. Songo kali 50 kada pundi? Kada 100. Nabi-nabi terdahulu istrinya banyak-banyak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing teng napa teng utar napa wonten. Nabi Sulaiman nate dawuh yang baik pada mengumpuli istri-istri beliau, terus akan melahirkan anak-anak yang ahli dalam berkuda. Semua istri-istri akan dikumpuli dan akan melahirkan anak laki-laki yang gagah-gagah pandai berkuda. Waktu itu beliau lupa untuk mengucapkan insya Allah. Beliau lupa mengucapkan insya Allah. Andai kata beliau mengucapkan insya Allah pada waktu ini, saya istri-istri beliau itu melahirkan pejuang-pejuang yang tangguh-tangguh dan ahli berkuda. Karena beliau entah lupa tidak mengucapkan insya Allah, akhirnya dari istri-istri beliau tidak melahirkan anak. Artinya apa? Enggak. Tidak dikehendaki Allah. Lahir satu nih mohon mboten jangkep. Wonten cerita seperti itu. Nah, itu semuanya yang terjadi nih Allah mengizinkan, karena semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dan fikih dari nabi-nabi terdahulu berbeda-beda. Zamane Nabi Musa nek wonten tiyang nglakoni dosa, melakukan menyembah pedet, nyembah saliyane langsung dihukum mati. Langsung dihukum mati. Tobat gak tobat, nek tobat iki kudune mati. Tapi nek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok seumpami wonten tiyang murtad, naudzubillah min dzalik, niki diistitabari. Dikasih waktu 3 hari. Saman purun masuk Islam malih napa mboten? Purun, nggih pun dijarno. Tapi kok seumpami mboten purun balik kang Islam malih, niki nek cara hukum fikih dinapakaken dipenggal. Niki mboten ansal sembarangan wong menggal. Kok sampean moro-moro gelem balik Islam mana? Tahu moro diparani dibacok, mboten ansal. Tetap harus melalui pemerintah. Nah, sedangkan pemerintahan Indonesia memakai hukum negara, tidak memakai hukum Islam. Ya wis, nek sampean gak mampu ya wis. Kita hanya berusaha menyampaikan ke parlemen hukum Islam seperti ini, diperjalankan seperti ini. Nek voting kalah nggih pun, yang penting kita usaha. Secara hukum Islam ada hukum negara, ada hukum agama. Hukum negara jadi ada beberapa yang membenarkan hukum agama Islam. Seperti seperti akad nikah. Jadi peraturannya untuk wonten ijab kabul, untuk wonten saksine, wonten KUA nggih.
Marwatan wonten mas kawine niki dibenarkan kalih hukum negara. Wonten enggak ada anak niki ahli waris niki hukum Islam yang dibenarkan kalih hukum negara. Karena negara Indonesia ini orang banyak, ada sebagian yang diiyakan, ada yang tidak. Nah, keistimewaan dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW ini kali Allah Subhanahu Wa Taala diizinkan untuk menikah 9, maksimal itu 9. Nah, fungsinya nopo, hikmahnya nopo. Kata kemarin, kalau sampun matur bahwasanya Islam bukan hanya berhubungan dengan perang, membela diri, perang membela diri, terus marwatan sholat jamaah, sedekah, macam-macam, bukan hanya itu saja. Islam ini juga membahas tentang hal-hal fikih yang berhubungan di dalam rumah. Hukum yang ngambung bojo yo napa, fatal napa mboten. Agak ngeten-ngeten iki juga ajaran Islam. Kama anna min khosa'isi sallallahu alaihi wasallam aidan aqdu bila syuhudin wala waliyin. Nek kita langsung akad nikah kudu wonten saksi. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah-sah saja beliau langsung dinikahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya melalui wahyu. Lah sampean terus ngomong ngaku sampean. Kula niki kali arep wedok niki niku wis gathik saksi-saksian langsung dirapeno Allah. Buktine napa? Nek kula kali sampean nikah harus ada saksi. Ana waline arep wedok sing rapekno. Dan Kanjeng Nabi langsung dinikahkan oleh Allah mboten napa. Kata kalau ini salah satu dari istri Rasulullah SAW itu dinikahkan langsung oleh Allah melalui wahyu, melalui apa? Wahyu. Nih kata Sayyidah Zainab, falamma qada Zaid minna wa tarum zawwajnakaha, saya Allah terus Allah menikahkan engkau Muhammad dengan Sayyidah Zainab. Jadi enggak usah saksi, enggak usah apa, langsung Allah sendiri yang kok oleh Allah menikahkan Sayyidah Zainab nanggo Kanjeng Nabi. Wong duduk wali ini, gak terima wali malah pencipta. Gak terima wali. Malah Allah adalah yang menciptakan Sayyidah Zainab. Nah, ini banyak sekali tuduhan-tuduhan orang Barat, orang-orang non-Muslim tentang pernikahan Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan istri-istri beliau. Nah, dijawab oleh Abu Yazid Muhammad gitu. Satu, ayu jada baina sama baina ashabi wa kibari qaumihi silatun qawiyatun biwasitatin musyaharatin. Agar nopo Kanjeng Nabi menikah dengan istri-istri beliau kan ada yang dari keturunan Nabi Harun, berarti kan dari segi keturunan orang besar teng kaum niku. Maka dari istri ini dari segi kaumnya termasuk orang terpandang. Akhirnya dinikah kali Kanjeng Nabi. Terus itu mengakibatkan apa? Kanjeng Nabi lebih mudah untuk berdakwah ke kaum itu. Tengeriku terus ini oleh keturunan Nabi Harun dari suku kita ternyata ya wis wong orang elit kita saja masuk Islam, masuk kita sebagai orang-orang yang katakanlah rakyat biasa masuk boten melok mlebu Islam. Akhirnya melok mlebu Islam kabeh. Terus marwatan wonten hubungan kali sahabat niki oleh wonten
ketika ada kerabat untuk mendekat dan berdakwah itu lebih mudah. Ya, termasuk bagian daripada dakwanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini kadang ditiru oleh orang non Muslim, ya. Kalau orang non Muslim kadang ditiru, hati-hati ini. Ono arek wedok Islam, kuliah atau nopo, gak tahu ngaji, gak tahu nopo. Akhirnya ono arek non Muslim, wah arek iki ketoke keagamaane lemah. Cek pindah agama, tak rayune cek seneng karo aku. Akhirnya marang ngoten arek wedoke dirayu. Wah, terus arek wedoke jatuh cinta, seneng. Ya opong kita beda agama, nek sampean gak gelem melok agamaku ya kita putus. Kita arek wedoke wis kadung seneng. Akhirnya arek wedoke murtad. Pindah agama ke agama lain supaya dinikah. Ini termasuk strategi ini orang non Muslim menjadikan orang Islam agar murtad. Mungkin malih arek wedok ngoten seneng karo arek lanang. Aku gak iso Mas rapi karo sampean gak pindah agama nanggo agama saya. Akhirnya napa arek lanange pindah agama. Wonten sing boten, sing lanang Islam, sing wedok tetep dalam agamanya. Nikah beda agama. Niki cara Islam boten sah, gak sah. Boten sah. Cara Islam boten sah. Boleh dengan syarat yang ketat. Harus wanita itu pengikut Injil yang asli, pengikut Taurat sing asli. Niku mawon nek ana wong sing Islam luwih apik milih wong Islam. Walaupun wong ini wau wong melarat. Luwih apik rabi karo wong melarat sing Islam daripada rabi wong sing sugih tapi non Muslim. Iki ajaran Islam. Mergo napa? Kok seumpama sampeyan nikah kali non Muslim wedok. Terus sampeyan tinggal nyambut gawe, sampeyan mulai terus duwe anak. Anake dimong sinten? Dimong wong wedok. Wong wedok ya agama napa? Non Muslim. Kira-kira anak sampean diurang salat napa diurang nyembah agamane piyambake? Akhire anake sampean gak dadi wong Islam. Sampean tuwas urip soro nyambut gawe bondo nyawa, menek-menek kabel listrik. Nek kesetrum mati. Tujuane ngekeki anak nafkah cek gede cek ngene ya ngene. Barang gede-gede gak gelem nyembah Gusti Allah. Rugi ta mboten pengorbanan sampean? Sangat rugi. Makane masih melarat dedek sing penting rabi wong Islam. Mboten napa-napa mungkin dididik, ditata, dinafkahi. Insyaallah tetes keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Ini tak padha Islame niku nek alirane beda kadang rada geger. Alirane padha. Sing lanang NU, sing wedok Muhammad. Sing wedok kate napa? Kate napa-napa ngejak salaman, jarine sing wedok gak batal, nggih. Jare sing lanang batal. Sing wedok mari kate sembahyang njaluk salah. Salaman sing lanang melayu, mo salaman aku batal. Sing wedok ngejak salam. Geger pisan. Ora ana siji sing lanang, Dik, aku wasiat nek mati aku sampeyan ziarahi. Aku sampeyan ziarahi. Sampeyan wacana Yasin karo kok oleh Mas, kok oleh. Geger to. Geger. Bahwa sing lanang durung mati durung wis ngomong. Dek, aku nek mati sampean tahlili ta ora? Ora dijarno.
Aku mati kok ditalili kok apa sih kaya ngobrol nopo. Niku geger. Satu agama beda mazhab niku mawon sik ono gegere detik. Walaupun gak sampai tukaran macam-macam tapi kan ada ketidakcocokan. Nopo malih sampai beda agama. Nek ana wong terus walaupun artis nikah sampai suwe anaknya gede-gede. Ini loh kami sebagai contoh nikah beda agama tapi rukun. Sampeyan diteni tahu tukaran ta enggak? Ya, mesti tahu tukar. Ya wonten sebagian artis nggih wonten. Ujung-ujungnya nopo pisah. Pegatan. Akhirnya asuh diambil oleh istri. Yes. Urip beberapa tahun kalah hak asuh terhadap anak. Akhirnya urip dhewe sapa sing kate ngeramut nek loro. Hati-hati. Nikah beda agama itu kadang menjadi strategi non muslim untuk memurtadkan orang Islam. Makanya keimanan ini sampean turun sama sing wedok kudu kuat. Ojo gampang dirabe nduk. Arep wedok. Ojo rapi karo non muslim gak oleh. Warake ganteng Mas ngene. Arep tolong salam dulu ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng ngono. Kepengin sing koyo sapa sih? Kepengin sing manis. Kepengin sing glowing. Ini termasuk strategi Nabi Muhammad SAW. Ini untuk menikah dengan orang-orang elit untuk mempermudah dakwah beliau, memasukkan suku tersebut untuk masuk Islam. Dan ini baik karena untuk menyelamatkan suku tersebut semuanya dari masuk neraka. Karena innad dina indallahil Islam. Agama yang diridhai oleh Allah hanyalah agama Islam. Agama yang lain boten. Kita sebagai orang Islam harus berkeyakinan seperti itu. Ojo semua agama benar. Toleransi yang kebablasan. Semua agama benar, terus menyembah selain Allah jadi ini benar. Salah apa salah? Salah. Jadi kita sebagai orang Islam harus berkeyakinan yang benar hanya agama Islam. Agama-agama yang lain yang dibenarkan dalam negara kita, sebagai orang Islam kita harus meyakini agama-agama itu sama. Masalah tauhid kemarin sudah kita bahas ya. Ketidaksahan Tuhan-Tuhan yang lain untuk dipertuhankan. Yang sah dan lulus syarat sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu wa taala. Tuhan harus selalu ada. Tuhan tidak boleh hancur. Tuhan harus satu. Karena kalau terjadi dua Tuhan atau lebih, maka yang lain tidak sah menjadi Tuhan. Karena kemahakuasaannya tidak secara mutlak. Maka gagal sebagai Tuhan. Titik pun. Agama yang lain salah. Ketika Rasulullah menikah dengan sebagian suku-suku itu, maka akan timbul kekerabatan. Ketika timbul kekerabatan, maka menjadi orang dekat. Dan ketika sudah dekat, untuk menyampaikan Islam, untuk menyampaikan tauhid, untuk menyampaikan hukum-hukum itu lebih mudah bagi Rasulullah SAW dan lebih mudah bagi mereka untuk mendapatkan hidayah, untuk mendapatkan keselamatan di dunia dan akhirat. Berat. Sama di bojo siji apa teman-teman?
Mboten apa? Mboten sing rapot rapi. Te bojo siji niku abot. Si enak nurip dhewe nggih. Kepengin ngalor, pengen itu. Nocol. Ana bojone. Ayo tinggal nocol, lak njaluk gendong. Kalau tangi lagi. Napa malih bojo loro. Wabot malih. Napa malih telu. Napa malih papat, napa malih sampai 9. Wabot. Maringi mak bendina. Sak anak-anake, anak gawan. Sama nikah karo rondo seumpami. Anak gawane 5. Sarapane wong 6 5.000-an pinten? 6 piring. 30.000. Makan siang 30.000. Makan malam, makan sore 30.000. 90. Kate turu ono bakso liwat. Njaluk bakso kabeh. Njaluk bakso kabeh. Pinten? 120.000. Durung sneke. Durung awan-awan ngelak njaluk es. Es degan. Wong siji sak bungkus. 8.000. 8.000 ping 6. Carane gampang lah. Perjuangan ya wabot. Jangan dicipir. Hatta yasula alaihi ittisaluhum fi qadaya mukhtalifah ma'adamil hijab. Jadi pun boten enten penghalang lagi, lebih mudah untuk dakwah. Tapi mimma yusaidu littifa an mabda'i as-sami wa nasri dakwah Islamiyah. Ini lebih mudah untuk berdakwah. Terus yang nomor 2, hikmah Rasulullah menikah lebih dari 4. Hayatun sallallahu alaihi wasallam durusun li ummati wa qudwatun hasanah. Kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pelajaran besar bagi umat Islam. Kanjeng Nabi itu mlebet griya mantuk. Napa wonten sing damel sarapan? Mboten enten Kanjeng Nabi. Nek mboten enten kula tak poso. Ajaran kesabaran ini bisa tersampaikan napa mboten ketika tidak ada istri Rasulullah? Tidak bisa. Karena Rasulullah punya istri-istri niku Rasulullah pulang. Terus ada suri tauladan seperti itu. Terus di antara istri-istri Rasulullah ada yang menyatakan Rasulullah itu kalau ada makanan yang beliau tidak suka di rumah, beliau tidak pernah menghina makanan. Beliau tidak pernah menghina makanan. Nek beliau kersa nggih didhahar, nek mboten nggih panganane mboten dinyek. Panganan opo ngene panganan? Panganane ngenes ta mboten? Aku rek dinyek Kanjeng Nabi. Kan ngoten. Makane sampeyan nek mau mirapi, nggih. Terus bojone masakan datar ndok kasinan yo aja dinyek. Wis nek gak doyan wis gak usah dipangan. Yen bojone krasa iki ayahe iki ayahe arek-arek iki biasa nek mangan entek iku kan entek kan opo iki cincin asin harus Kanjeng Nabi niku suri tauladan masyaallah sangat-sangat. Terus Kanjeng Nabi dari segi keromantisan di keluarga nggih wonten. Nah ini ketika Rasulullah tidak menikah, terus kita mau cari suri tauladan di mana? Niru malaikat gak rapi. Carane badhe kempal kali bojo wonten dungane nggih, gak usah tak urusi saiki umur rapi. Ini kacenge jempok bojo wonten dungane. Wonten dungane. Niku nggih nek mboten enten garwane Kanjeng Nabi mboten semerap tungone moro dibiosi ngono ae. Wedhus ta piye? Niku wonten akhlake. Makane napa teng Adkar Nawawi, Adkar disebutaken. Orang niku nek kate kempal kali bojone niku ojo mur langsung dibiosi mari metu sperma terus ditinggal nyengkret. Gelo wong wedok ngaten iki. Aku durung merasakan nikmat moro-moro ditinggal nyengkret.
Niki rawan tidak puas. Makanya tengah hadis wonten teng niki mutar hadis ini. Ketika istrimu belum mendapati hajatnya, maka jangan pergi dulu. Nggih. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Artinya napa? Wong lanang niku nek bojone durung klimaks, jangan dicabut dulu. Berarti napa? Klimaksnya istri, puasnya istri. Niki ngaji, gak pembahas nomor ini ngaji. Niki maksudnya napa nggih? Pentingnya Rasulullah nikah niku ngeten. Ada loh niki dalam masalah keluarga niki sangat penting. Puasnya istri niku sangat penting. Lah nek sampean bojone nikah terus gak puas karo sampean, tidak tahan lama sebab iki. Niki ngaji. Niki istri tidak puas, rawan selingkuh. Oh, apa iki? Kait wis. Nek aku durung apa-apa wis. Wis golek liyane. Akhirnya kehidupan dalam kesehariannya itu merengut mama. Karena merasa tidak mendapatkan nafkah batin. Nafkah batin itu penting. Kok duit tok gak tahu dikumpuli. Galau. Jablay. Sebenarnya jablay. Jarang butuh kasih sayang. Dalam kehidupan keluarga butuh kasih sayang. Ini ngaji. Ini pentingnya Rasulullah kenapa harus menikah itu untuk menjadi contoh bagi umatnya. Menjadi suri tauladan. Terus mandi bersama dengan istri hukumnya bagaimana kan ya? Mami anak-anaknya sekolah kabeh. Sing TK wis sekolah TK wis isok budal dhewe numpak sepeda nggih. To mlaku. Sing wis sekolah kabeh. Nah, terus warung ngoten mandi bersama suami istri. Nggih sah-sah saja bojo-bojone dhewe. Sampeyan sik cilik-cilik. Ojo mikir ngono. Sampeyan itu ngaji. Niki napa nggih? Saya menyampaikan ini bukan ingin ngajak sampean berpikir sing negatif mboten. Dalam keluarga niki banyak hal-hal yang penting juga. Jadi keluarga mikir nota pembelanjaan sepaneng terus ini gak bahagia. Romantis ini juga disyariatkan. Kita ini berhak mendapatkan kebahagiaan. Mana sampai ngeten. Nek sok suami istri kok tukaran terus dirukunno gak iso. Nggih harus ada mediasi dari pihak keluarga si laki-laki dan perempuan. Kok sok mami mboten saged disatukan ya wis pisah wae. Oh gak kena disatukan. Awan bengi esuk sore tukaran. Masuk pernikahan untuk bertengkar. Wong hidup itu nikah cek bahagia. Wis bisa golek liyane sing iso klop atine. Satu misi satu. Makane nek santri lanang biasa oleh santri wedok. Wis biasa mangan sambal terong. Wis padha ada. Anake juragan nggih oleh anake juragan. Sampai anak-anake wong macul lanang oleh anake juragan biasa blonjo. Dompetnya sing rego 30 juta. Sampeyan nyambut gawe macul, ngenes ta mboten? Kowe bayar tukokno kresek kae. Ayo lho nek tukokno 30 juta dompetku. Gak gaya, sing lanang gak gaya. Anak wong macul oleh anak wong macul. Bapake niki nek kafaan kan dibajukan. Niki pentingnya napa wonten nikah niku. Istri-istri Rasulullah niku macam-macam dari wonten sing dugi keturunane Nabi Harun. Wonten napa? Asal Buddha nggih. Masyaallah. Niku istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Jadi untuk menyampaikan pelajaran begini loh caranya berkeluarga, ini romantis. Termasuk Sayyidah Aisyah itu sempat tersanjung karena apa? Rasulullah itu nak nginum dipatasi bekas bibir Sayyidah Aisyah. Jadi nak ngombe golek ndirek sing rada teles bekas bibir Sayyidah Aisyah. Ditempelkan nanggo bibir mulai Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Niki bagi wong lanang mungkin gak biasa-biasa wae, tapi bagi seorang perempuan sebegitunya cinta Rasulullah sampai ngombe digoleki bekas bibir Sayyidah Aisyah. Kadang wong lu nek seneng kebajet kok. Kebajet. Apa awakmu nek tuku dawet kok lunggone nang kono. Aku inane liwat kono areke iku lho lungguh nang kono. Makane nek tuku dawet aku milih lungguh nang kono. Lho niki bahasa cinta lho, luar biasa nih. Luar biasa. Wareke kelambi ijo. Teteke pas ngaji melok kelambi sapa wong kelambi ijo. Areke nganggo kelambi pink melok kelambi. Kelambi pink. Jadi keromantisan dalam keluarga ini juga diajarkan oleh Rasulullah SAW. Banyak syariat dalam keluarga. Ketika tidak ada istri-istri Rasulullah, syariat ini akan hilang. Terus kita mau bersuri tauladan kepada siapa? Nah, ini pentingnya. Terus istri-istri Rasulullah SAW sebelum dinikah semuanya telah masuk Islam. Masuk Islam baru dinikah. Ini juga ajaran bagi kita, jangan sampai menikahi non muslim. Tapi kadang wonten sebagian sing mau masuk Islam hanya karena akatan saja. Syahadat asal napa nih? Syahadat kesaksian masuk Islam terus mau nih nikah. Setelah itu sembahyang enggak gelem. Belajar sholat mboten purun, belajar maca Quran enggak gelem. Berarti syahadatnya gara-gara golek babon, golek jodoh. Islam itu lebih penting daripada hanya sekedar mencari jodoh. Enak wis mlebu Islam nggih, belajar Islam sedikit demi sedikit. Ini Safina nek cara sampean kan sangat remeh. Tapi bagi orang yang mualaf pertama kali masuk Islam sangat penting. Sangat berharga. Banyak sekali hadis-hadis yang diriwayatkan oleh istri-istri Rasulullah SAW tentang wonten malih wonten tiyang estri niku tanglet teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tiyang estri niku nek haid niku ya napa ya. Pun dituduhaken kali Kanjeng Nabi. Nggih dengan isyarat lah. Ya ngambil ngeten-ngeten. Sik tuwakon malih. Terus carane ngecek ya napa Kanjeng Nabi. Niki ya Allah, niki penting juga ada sahabat perempuan sing gak isinan masalah hukum ini penting juga agar tahu hukumnya. Tapi Kanjeng Nabi sampai izin badhe nyampe akan iki izin iki opo. Masa kate dibahas, kudu njopo kapas terus ditoleti terus didelok apang to ora kan gak izin. Akhirnya kali Sayyidah Aisyah ditarik kali Sayyidah Aisyah. Kene tak muruki gini. Dari Allah ini sangat kagum dengan wanita-wanita Ansor yang mereka tidak merasa malu untuk bertanya tentang agama. Nggih mulang ngaji 10 tahun gak ono arek sing takon, "Ba nek haid niku yo napa carane?" Mboten enten. Mungkin izin. Kadang gara-gara izin terus marang-marang mboten ngerti hukumnya. Ini penting juga waktu ngaji bab haid. Ada sing gak ngerti niku. Darah istihadah penyakit dianggap darah
Akhir gak sembahyang sak bulan. Wonten tiyang ngoten. Sepuntene kula mboten nate nderek teng mriko ngeten pengajian teng masjid. Wonten apa kula haid sak wulan mboten mari-mari. Hah? Haid sak wulan, haid maksimal pinten? 15 hari. Paling sedikit sehari semalam. Ono haid 30 dino. Nah, ini mboten enten istri-istri Rasulullah kita tidak tahu. Makanya mugi-mugi istri-istri Rasulullah SAW dibalas oleh Allah dengan sebaik-baik balasan karena telah menyampaikan syariat Islam dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ini sebagian daripada hikmah kenapa Rasulullah menikah lebih daripada 4. Karena itu khususnya kekhususan Rasulullah SAW dan untuk menyampaikan agama, untuk dakwah macam-macam. Hamzatu ammu wa abbasun kada ammatu Sofiyatun jatuh tidak wallahu alam.